lérvirki og svona að byrja að þakka fyrir mig bara og fyrir mig hann gífurlega reiður að standa hérna í dag og svona miðla frá sögu minni og þakka stelpunum í Viðey alveg kærlega fyrir og fólkinu þar niður frá fyrir bara gífurlegan stuðning og gefa mér það mér kleift að klára mitt nám og byrja í rauninni bara í námi því að svona ég hleyp svona í stuttum alveg yfir söguna mína þá að grunnskólaganga mín ekkert eitthvað voðalega spennandi upp á marga fiska. Ég ADHD og ofvirkur og athyglisbrest og mikinn athyglisbrest og lesblindur, skrifblindur og svona þegar ég var ég bara 8-9 ára ég komin í gífurlegt svona mótlæti bara ekkert skólunum þannig að ég var ekki alltaf að henda mér út allt annað að læra og standa fyrir á bekkinn og svona þessi tíð fylgdi og þegar ég var svona 13-14 ára þá var ég náttúrulega bara komið á óbytta skólagöngu og ætlaði aldrei að læra og skildi ekki takk maður þyrst að læra og það var allt voðalega flókið fyrir mér og ég hætti bara þannig í 9. bekk og bara inn í saltfisk og svona já sá ég þetta alveg á hverju maður þurfti að læra eitthvað svo fæ ég svona í 10. eftir það þegar ég átti í 10. bekk þá var ég vinnið á pabba minni sem rak vélsmíði á þessum tíma og svona gekk rosa vel skilur, mér alltaf gengið vel í höndunum og svona en það var alltaf svona að vera að ýta á mann eitthvað með einn frá þau mann eftir mér að þú verður nú að læra eitthvað drengur, þú verður að læra og ætlar ég að drífa þig í skólan og ég ætlaði náttúrulega aldrei að læra skilur og þetta, ég bara það var ekki fyrir mig en svo tókum við svona nokkur ára á sökki og sýnari og það var svona svolítið mikið fjör en það bara byrjaði gaman og svo þjáðist ég aðeins og langaði svona við mér hann einhvern tímann 26 ára skilur, ómenntaður hún að vera að stjenta mér einhver ár og þjóðfélagi búið að breytast alveg helling og komna kröfur það að maður þurfti að fara að vera með einhver skírteini og einhver próf í höndunum til að fá vinnur og svona en ég var svona svolítið heppinn með það að ég var alltaf að finna svona í fjölskyldufyrirtæki og þurfti kannski svona enn leiðin til að þurfi ekki að læra sko en þannig að ég byrjaði að vera með svona drauma þegar ég lagðist á koddana á kvöldina að mér langaði ekki yfirlega, það var alltaf svona að ímynda mér það þegar ég var orðið lærður og búinn að taka fyrirtækinu og pappa og var alltaf einhver svona að bak við heyra það en einhver meginn þá hafði ég bara ekki kjarkinn í því að gera neitt í og svo það svona gífurleg veikindi í fjölskyldunum minni og bróðir mig veikist af krabbameini, pabbi mig veikist af krabbameini og þetta einhvern tíðan 2013 og 2015 þá eignast ég litla stelpu og þá svona kemur svona einn svona andleg vakningar sem ég held á þessu litla barni og fjölskyldan, öryggið mitt og svona allt svona svolítið uppnámi og ég man alltaf svona ég átti svona moment og hélt á henni svona í fanginu og ég horfði á hana og ég hugsaði bara að ég verði ekki að veitt þessu að barni það sem ég verði ekki að veitt henni að það sem hún var skilið og ég verði ekki að vera góð ímynd fyrir hana og láta hana vera stolt af mér og átti hana rosa lengur og glóríu og þarna var búið að vera að ýta lengi á mig og bróðir minn var búinn að fara í genið raunfærni margt á þessum tíma og ég kem í vinnuna daginn eftir og labba að bróður mínum og spyr svona fyrir að forvinnast þetta raunfærni mat og svo var haustið 2015 enda ég niður í því og fundi og kynningu raunfærni mat og Læt slagstanda, ég hafði enga trú á því í fyrsta lagi að þetta var svona, fyrsta skrifið var eiginlega svona stærsti sigurinn fyrir mig. Það var að komast hann að fara í raunfærni matið, ég fyrir hérna raunfærni matið, það gengur rosalega vel, ég minnur að mikið 50 og það var eitthvað 56-8 einingar metnar hana og ég var náttúrulega með enga grunnkunnáttu þannig að ég byrjaði að fara í tækniskólann til að taka grunnfræði ensku, stærðfræði og íslensku. Bara þá átti ég svona aftur og ég var leiðin í fyrsta skólandaginn sko og var alveg með kvíðanóttin í mann bara og það var bara svona shit bara hvað ég gerir þessu, þú ert aldrei eftir að klára þetta drengur, aldrei eftir og svona og svo hugsaði bara besta sem ég get alltaf gert það núna, það er ég mæti, ég ætla alltaf að mæta og ég ætla alltaf að vinna heima ennum hugsaði ég og ég fer hann í tækniskólann og tek 100-200 áfangaðan og við upp að voran 2016 og svona, fyrir mánuði ég var að fá út á fyrstu prófunum svona og bara sneri ég þann strax við sko, ég þorði ekki svona að kíkja einhvern veginn sko
En svo bara gekk þetta allt vonum framar og ég var bara með einhvernir alltaf 8 og 9 og næstu því 10 sem maður segir, ég náttúrulega ná 10 en 9 8 svona, ég var nokkra 9 8 og þess að kallaði kennarinn á hund út af þessu 9 8 og spurði hvort það sé nú eitthvað vitlaust, hvort það megi ekki standa 10 þannig að það var hættir að gefa 10 sko. En það gekk rosalega vel hann í tækniskólanum, ég endaði bara yfir 8 með einhvern í öllum fögum og þannig að þá bara að ráðast á vélvirkjanámið og þá fyrir ég upp í Borgarholtsskóla og það á haustum 2017 sem var í fyrra, já. Og ætlaði bara svona að taka þetta eitthvað í rólegheitunum og en byrja á það gengur, það var sama sagan þar skilur, það gekk allt ótrúlega vel og ég var alltaf bara með þetta eina markmið skilur, ég ætlaði að læra heima og ég ætlaði alltaf að skilja öllum verkefnum og ég ætlaði alltaf að mæta og ég fór í gegnum alla þessu skólagöngum með 100% mætingu og ég vann öll heimaverkefnin og allt þetta en þú veist, það sem kannski var fyrir mér verst, eða svona erfiðasti parturinn af það, ég var svo lengi átt að maður hvernig átt að læra skilur, ég kemur einhvern veginn heim og þar sem strákarnir sem voru með mér í skólanum voru klukkutíma að gera satt ég kannski langt fram eftir nóttu skilur og ég var stundum orðinn svo illa pirraður, ég var hringjandi í kennarana mína á laugardags- og sunnudagsmorgnum skilur og útskýringar einhverju dóti alveg hringjandi út í eitt, ég hringdi í Ernunir í yfir alveg endalaust skilur við fá upplýsingar og svo bara þegar ég var búinn með fyrir önnin einhvern veginn þá kemur hann Steini til mín sem er skólastýra þarna frá Já, ég segi maður það ekki, hann var í skólastjóri og lækkaður í tímnæður og sem var í skólastýra. Og svo ég langt þegar og ég fyrir að tala við hann og hann var í farin og ofmennað svona svolítið og ég spyr hann svona hvað get ég gert til að útskrifast í vor. Og hann horfði svona á mig og sagði þú getur það ekki. Ég sagði jú, Hannes getur það, þá hlýt ég að geta það. Og þá fundi svo heyrar hann í mig 200 seinna og þá ég setið þannig fer ég bæði í dagskólanum og kvöldskólanum þannig að ég alla daga í vikunni og í skólanum frá 8 til 10 og alla laugardaga og var að vinna hann halvan dag í viku við rúmna og með lítið barn og ég bara, fór í þetta maður, svona djúðis villisæðin en þetta gekk skilur og mér gekk ótrúlega vel, ég tók 135 einingar í fyrra þetta og ég endaði með 8,79 þegar einhvern Það lauk sem sagt sveinsprófi núna í haust með mjög góðum árangri, rúmlega 8 meðal einhver þar líka og búinn að vera í allan vetur í skólanum sem sagt bara því að í vélvirkjana og maður hálnaði með rennismíðan á mig þannig að ég ákveði að klára það og verið í allan vetur og var svo komur raunfærni mati núna í píparónum þar sem ég er búinn að vera að vinna sem pípari núna þú veist, í síðustu 10 árum meira að minna og fekk fínt mat þar líka og byrja bara í grunnfræðum fekk mjög mikið metið þar og það er eitt fag sem ég ætla að taka til áramótið í og það er tölvuteiknin sem að og stefnum svo bara að klára pípar á næsta vetur og það ætla svo að fara í háskólan veturinn þar eftir síðan þar sem að þetta er bara það opnaðist alveg gífilega dyr einhvern veginn fyrir mig þegar ég bara trúa því að ég geti ekki lært og bara að einhvern veginn leiti ég er búinn að vera mjög mikið leitandi hérna í tíðina og svona einhvern veginn að vanta alltaf eitthvað skilur með sjálfsmynd og hitt og þetta og maður var einhvern veginn alltaf að brjóta sér niður í sambandi við það að þú getur ekki hitt og þú getur ekki þetta og svo einhvern veginn bara eftir að maður fór í gegnum þetta fyrsta umferðum að þá hafa bara einhvern veginn allar dyr staðið opnaðar og hver sigurinn að fæta annað eitthvað öðrum og þetta er í rauninni alveg ótrúlegt og það sem þetta hefur gert fyrir mig bara með námið og annað það er eiginlega engu lagi líkt sko og trúna sem maður hefur fengið á sjálfu sér og bara viðmótið þannig allt hefur gjörbreyst í vinnu fólk sem hefur verið með mikið af svona þjónustusamningum og menn sem svona horfða á mann og nefndi ekki að tala við manni fyrir 5 árum síðan skilur þeir eru að koma og spyrja mér ráða og ég fæði ráða við helling og rauninni hef ég rauninni ekkert breyst það er bara svona viðhorfið og svona komist mann svona dýpri skilning á hlutunum og ég er alveg búinn að þurfa að hafa fyrir þessu og þetta og nám er eitthvað sem verður aldrei tekið af mér, það er eitthvað sem ég lærði alltaf á sérstafa gegnum tíðina og það verður aldrei tekið af þér námið og verður að vera eitthvað og málið er að þetta er bara gaman og þetta kostar blóðsvit og tár og ég þurfti að hafa mikið fyrir þessu en ég gafst aldrei eitthvað með mér. Ég náði bara að halda þessu fyrsta markmiðinu mínu að ég skilaði öllum verkefnum, ég mætti alltaf í skólann og það var
ég hafði aldrei einhvern veginn trúað því að ég var alltaf með í maðurinn 4-5 og myndi ég að ná sko. En þetta búið að vera algjörlega gali hvernig þetta hefur gengið og þetta hefði aldrei orðið svona nema bara fyrir hjálp, þú veist, sérstaklega raunfændum manns eins og stelpunum niður frá það og bara svona þolinmæðin einhvern veginn og þegar ég horfði svona tilbaka það þetta svolítið fyndið því að öll símtölun ég man ég hringdi einu sinni Stein og svona eða eldsnemma einhvern veginn bara fyrir 8 á sunnudagsmorgnina sem ég átti að skilja ykkur að ritja þarna á mánudegi sko. Þú veist það var eitthvað lítið svo yfir nóttina á veitum að þessu og hann sagði, maður gleymi því aldrei og sagði, veistu það dagur? Ég sagði, já það er sunnudagur, átti ekki eitthvað að börnum, sagði ég. Þá hlóð hann bara svona. Og ég mátti að löngu vatnaði með mína lillu og reyna að berjast einhvern veginn í gegnum þetta. Svo kom það í ljós að ég átti ekki að skila þessari ritjaru í viku seinna sko. En þú veist, það var bara tíminn eitthvað með svona. Ég var ekki jafn fljótur að læra heima eins og strákarnir sem voru með mér í skólanum. Og ég var hringjandi í þá líka alveg vilt og galið og þú veist, ég límdi mig á það alveg hægri vinstri og en þú veist, þetta skilaði mér öllu því að þú veist, ég er alltaf að koma með eins próf, ætla að taka út 2 viðbótar. Og svo ætlaði ég bara að klára yfirfræðina, allavega byrja því og ég veit ekkert hvað þetta endar alls saman, en þú veist, mér finnst þetta ótrúlega gaman og þetta er bara, það var algjör gjöf og eins og ég segi, ég er bara takk fyrir mig og ykkur og öllum og bara takk fyrir.